Om Ratu Ida Dané pamiarsa muah penonton sareng sami sané dahat wangiang titiang. Duaning galah sampun masaning masa. Drama gong jagi sawitin titiang. Om Awighnam Astu Yo Namo Siwa Budaya. Sumanangsaya. Yén unduk tresnan bumi marep pining Déwa. Sing nyidang lepas dening Déwa, kéwala. Sekondén sumpu tresnan beli marep kapining Déwa. Apang sida ja beli marisuda jiwa sané duratmaka kababagan. Éh, anggon mata cai. Cai nagih marisuda jiwan wakéné kéto. Benehang malu jiwan cai ngajak somah cainé. Kéwala, salon waké maurip, da malu cai andel pakai déwék. Nanging yén nénten abdining sajeroning ajian. Parisuda, parisuda maka crita. Mapan niki wong wimuta. Wani langgah langgian amada-mada tikahing wong yaksning lapat. Muang wong caksan. Maka panguntat pangaksamaning guru. Tan lipia ngaturaken parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. maka manggalaning carita. Kawinursita mangkin di jagat Tasik Kencana. Mijil iya ta sira Rakryan Patih Agung Teja Murka. Maka anggareksa. Mutik dumilah sira kiyang. Uliang mega ngepuan ring akasa mandala. Muas turap sira. Remrem sani kang raja keramu. Lawas ikang napeng wijang-wijang ngora. Autos maring Tasik Kencana. Apang prasida beneng wawa jagate. Manut mapin Rakryan Patih Agung. Rakryan Patih Agung Teja Murka. Ratu Dewa Agung Gede Raja Wangsa. Madegre putra kekalih. Sane mawasta Raden Bagus Angganata lawaning Raden Bagus Wandan. Yen dadi pun menung kumpul. Apang prasida Raden Bagus Waneng Pati Madep Pratu nglinggihin singgasana Tasik Kencana. Yen mukrana itu, Raden Bagus Waneng Pati Anasi. Elah alo pun menung itu. Walem. Nu adep naga ulet ini. Ane setata untuk nentukan pejalan. Mesin jadel. Cicing to isan jauh, ane untuk nentukan pejalan benar. Yano, tanpa samudan, tanpa cina, luya kade-kade. Macetar! Yano, memang kayak bener. Menapa ada, ada? Beli Teja Murka. Sing ketaktik prana menjedak. Duh sujati kena beli, kena beli. Metu lan keselempet kena beli. Luya beli nyedarin dewek beli pedidi. Ireng tiang busan, beli ngraosan tiang pinaka ulet. Dong tetujon beli ngraosan tiang buka begitu kengken. Membedo masih yano media. Nawang cai ulet. Wane ngamah dondonan. Asal suba nyamentik dondonan, pastika amah tekene ulet. Tetujon bena ada dini. Luya kadi siap, ane ngamah sahanane ulet ane ngae mrana. Musa kasih jagat dini di Tasik Kencana. Pang tawang cai. Mula saja dua beli upamayang dewek tiang. Pinaka ulet sane ngeniti. Sane ngae mrana dini di jagate. Kewala. Tiang nawang tetujon beli ane sujati. Beli luya ngejembe ditu di telagane. Tunjunge pang sing usah. Iyene pang sing buta. Bene pang makatan. Kewala. Senun dianom dini jeraka. Yen den padu beli ngejembe di telagane. Lah, pesu filsafat cainé asal suba ada bena dini. Oh. Kéné mau cai prabudé cara kéné. Liunang amah filsafat. Ya, cai. Nah, kenapa beli neng ayo udah pergi gitu? Ewala. Beli suba nawang pasti I Anom sap tak ini swadarmané I Anom ini. Né mapan ada dedauhan Ratu Déwa Agung Gedé. Apang sida bena ajak dua para kaki. Apan ada paruman agung ané jani. To inget cai, ci untuling filsafat, sing bilang wai. Nah, jadi gini, masih jalan kasep, jalan ke kalian itu. Ayo, aja salah. Daging mamitang lugra titiang Ratu Déwa Agung. Sané mangkin makadurus palungguh cokor I Déwa. Titiang makatapeng wijang palungguh cokor I Déwa sareng arin titiang Yana. Sampun prasida nyantos pedalangan palungguh cokor. Sané mangkin durus palungguh cokor I Déwa. Yukti, yukti madaging kadi atur beli titiang. Titiang Yana. Sampun sayang nanging sama pedalangan palungguh cokor I Déwa. Né mangkin makadurus, durus, durus palungguh cokor I Déwa medal. Durung. Anggo yaktin titiang tenang pemedalangan palungguh cokor I Déwa. Sareng Ratu Déwa. Yéning inarkamayang titiang, sapemedalangan palungguh cokor I Déwa makakalih luya adi Betara Wisnu. Kadampati antuk Déwi Laksmi. Karura kapinawa muka pira jagaté iriki Ratu Déwa. Lugra, lugra titiang Ratu Déwa. Titiang taler anggo ngaturang sapemedalangan palungguh cokor I Déwa. Luya kadi Sang Hyang Surya muang Déwi Sasi. Meteja dumilah nyurianin para panjak sami Ratu Déwa. Paman, suksma nyimpen gelah, Paman. Rés sampun sida nginutin pawara-wara belin gelah, semeng lamun jani sida para tangkil, kéwala da masanggeh Paman ngajum ukudan gelah. Kéto masih belin gelah, Paman. Nastin ja pangajum ngaénang jagaté landu, tuah subaktin Paman ngajak dadua. Pidaging nawang titiang Ratu Agung, duaning I Paman Agung, kéto masih Paman Anom, sampun parek tangkil ring ajeng beli. Sané mangkin durus beli ngrentuhang pawecana, sumandané titiang para patih bau danda tanda mantriné tatas uning Beli Agung. Suksma ban beli aja. Paman Anom. Titiang, titiang, Ratu. Kéto masih Paman Agung. Nggih, titiang, Ratu. Suksma ban gelah. Sida Paman ngisinin pawarah-warah gelah. Manut tekéning panumayan gelah. Ri tepengané jani mula gelah ngadaang pasamuan. Kéwala. Satondén yén gelah ngraosang unteng kayun gelahé, Paman. Nah, tegarang Paman ngajak dadua matur kapining gelah. Kénkén. Apaké ada pakrimik panjak-panjak gelah di wewidangan Pamané, Paman? Lugra, lugra titiang Ratu Déwa Agung. Sapunika taler Ratu Déwa Agung Istri. Manut kadi tel pawecanan manut cokor I Déwa. Ring wewidangan titiang Ratu Déwa Agung. Sami panjaké pada trepti. Bakti ring agan manut cokor I Déwa. Majalaran antuk wicaksana Ratu Déwa Agung. Mawa jagat iri, ring jagat sekeca. Nika mawinan para panjaké paras-paras sampun ayu. Oh, yéning indik para panjak-panjaké makasami sané wénten iriki ring wewidangan jagat titiang. Sira sané wani, sira sané purun tempal akening anggan Palungguh Cokor I Déwa Agung. Sané mangkin durus Palungguh Cokor I Déwa nyapuhang pawecana. Paman, suksma nyumbun gelah, Paman. Yén sing ulian Paman ajak dadua ngabih linggih belin gelah, sinah jagat tasik kencana sing ajeg tur trepti buka jani, Paman. Para panjak sagilik, saguluk, sabayantaka, bakti kapining belin gelah, Paman. To beneh saja, to. Paman ngajak dadua. Inggih, titiang, Paman. Lega liang gelah ningehang raos Paman ngajak. Nah, né jani Paman ngajak dadua melahang madingeh. Unteng kayun gelah. Nglarang pasamuan agung tenenan sing ja ada lén. Mirib Paman suba tau. Gelah suba madén lingsir, Paman. Sayan lingsir, sayan pikun nukudan gelah. Yén inargamayang gelah, luya kadi Sang Hyang Mredaka, sumurup ring mandalaning bumi. Kadi rasa sing sida gelah makatrusan ngamel jagat tasik kencanané, Paman. Ada buka pianak-pianak gelah. Radén Bagus Angganata kelawaning Radén Bagus Waneng Pati. Riastu suba madén paripurna nglarang brahmacari asrama. Kéwala kondén kadadosang ngantos linggih kaprabon gelah ulian kondén kadampingin ban Arda Nareswari. To ané sanget ngaé sebet kayun gelah, Paman. Raginawa titiang Ratu Beli Agung, yéning ngarsayang titiang, beli lali ring panumayan sareng yari sané wénten rika ri jagat Segara Madu, indayang pikayunan Beli Agung. Suksma Beli Agung. Yén sing I Déwa ngraos nundukin totonan, sinah suba beli ngesap. Paman, ajak lalu. Tiang, tiang. Tiang, Ratu. Mara gelah inget, Paman. Duk ané malu gelah ngelah panumaya ngajak adin gelah ané ada ditu di Segara Madu. Buin pidan ja pianak gelah Radén Bagus Angganata kelawaning putrin gelah Diah Ratna Déwi, suba maraga truna, suba maraga bajang. Ditu lakar kajatuh karman gelah. Pang setata matunggilan jagat gelah Tasik Kencana kelawaning jagat Segara Madu. To kéto isin panumayan gelah, Paman. Né jani Paman ngajak dadua kénkén benapinin, Paman? Nugraha, nugraha titiang, Ratu Déwa Agung. Yéning sakadi asapunika, unteng daging pikayun Palungguh Cokor I Déwa. Nika wantah mautang pisan. Napi malih Ratu Déwa Agung Gedé sampun nitih panumaya sareng sami Palungguh Cokor I Déwa. Nugraha titiang Ratu Déwa Agung. Yukti, yukti manut kadi tel pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Duk sané riin Palungguh Cokor I Déwa sampun masemaya kapining okan pratu sané wénten rika ring Segara Madu. Okan Palungguh Cokor I Déwa pamekas Radén Bagus Angganata sampun kajatuh karman sareng okan pratu ring Segara Madu. Nénten ja tios Diah Ratna Déwi Ratu. Nanging wénten taler sastra, Ratu. Nika nénten ja tios sabdan Betara Kresna kapining Ida Hyang Bisma. Sumpah utawi menang utawi semaya sané ngaé weruh jagaté. Sané ngawinang biuta i manusané. Wenang semaya punika katempalin, Ratu. Tetujon titiang, mangda nénten Palungguh Cokor Déwa kaucap niki semaya. Mangda nénten weruh jagaté niki rintasing bencana, Ratu Déwagung. Wénten raris Bratayuda rika ring Pura Sétra sané ngawinang weruh jagaté niki, Ratu Déwagung. Nénten yén ngasang titiang. Paman, suksma banget. Apa ané raosang Paman to mula beneh. Apa ané raosang Paman Agung to mula saja kéto, Paman. Manut sakadi sabdan Ida Betara Kresna kapining Ida Sang Bisma. Ada Baratayuda ditu di Kurusétra mula wit saking sumpah Ida Sang Bisma. Kéwala, Paman. Inget-ingetang Sang Bisma totonan nak sing ngalih kurnan. Gelah. Ngelah semaya ngajak adin gelah ditu di Segara Madu, mula gelah ngarsayang matu, ngarsayang pianak gelah, pang sida matunggilan ngajak putran gelah. Sing ké Paman Agung ngraosang busan. Pang sing koné gelah nitya semaya. Yén gelah nitya semaya, kénkén prabu-prabu ané ada di jagat Bali Dwipa né, Paman? Inggih nunas pangampura titiang, Ratu. Oh iya, ja sakadi kénten yéning arsa titiang. Nanging durus Palungguh Cokor Déwa kayunin malih. Mangda nénten Palungguh Cokor Déwa milah-milahin Ida Yanak, Radén Bagus Waneng Pati sareng Radén Bagus Anggaratu. Yéning arsa titiang, Ratu. Putran Palungguh Cokor Déwa Radén Bagus Waneng Pati sané kajatuh karman sareng Diah Ratna Déwi, Ratu Déwagung. Ida ginawa titiang, Ratu Déwagung, manut kadi atur Paman Agung, tan kaucap agra jayaka nika, Beli. Terus suba madan agra jayaka. Yén ada pianak ané cenikan, malunan nganten nglangkahin padak ané duuran, to suba madan agra jayaka. Paman. Beli Teja Murka. Saja layah tanpa tulang. Elah aluh beling itu. Yén kéné raos beli di arep Ida Anaké. Sinah beli mula ada ketujuan. Winayu silip sané gelaran beli. Oh. Adipani anom ngraos buka kéto kéné. Cai sing inget. Mula beli ané lekad maluan di guminé kapining cai. Umara mona monto matur kapining Ratu Déwagung. Cai suba nyidang orang bena ngarang winaya silip dini. Nah, yén suba kéto pasaut ya, no. Telahang prakata kaé, no. Telahang. Paman. Wajah ya, kok dini. Paman Agung, kéto masih Paman Agung. Duh, unduk kéto nénan anggon Paman umpat ambit makerah ngajak nyambung di gelah. Pang sing ulian keneh gelah Paman macongkrah. Yén sing Paman ngajak dadua ngabih gelah. Larang pasamuan Agung tenénan sing ja madan gelah, Paman. Nah, maka pamutus kayun gelah. Cutet gelah lakar ngajatuh karman pianak gelah Radén Bagus Angganata. Kelawanin putrin gelah Diah Ratna Déwi. Jani gelah nitahin Paman ngajak dadua. Pang sida nitenin panjak-panjak gelah. Kéto masih prabu-prabu ané ada di jagat Bali Dwipané. Pang gelah ané nitahin pianak gelah Radén Bagus Angganata tangkil ka Segara. Kéto pamutus gelah, Paman. Adi. Nggih, Beli. Nah, Paman ajak dadua. Né suba dadi pamutus belin gelah, Paman. Da nyabin Paman ngrasang di duri-duri. Apang paripurna tetujon belin gelah, Paman. Lugra, lugra titiang, Ratu Déwagung pisan. Sampunang sumundya kawining déwék titiang, Ratu Déwagung. Né mangkin mangkin durus, durus Palungguh Cokor Déwa kemudian. Nah, Paman ajak dadua. Yén suba kéto gelah nglakar kemudian. Adi, jalan dari dia. Durus, Adi. Di ajeng Ratu Dwagung ada. Oh, kéto nyen. Meno ngelah adi. Setata nyelék-nyelékang kuliné dia di arep Ratu Dwagung ada. Mikir, suba kendel cai. Wih, né saja mabalik. Beneh tiang dini hén, makining beneh. Kéngkén beneh mamatih dini di guru. Anu. Pati rasa. Ébén dua kali amat kita pecah. Bisa ménang. Cén jijik, cén jelijik, cén dadi amat, cén sing dadi amat. Dadi rasa jelekan pun bébén udah di. Lahang pesuang filsafat cai no. Kanti ngenyek pasang beli. Ningehang cai ngraosang filsafat. Mani legu tepuk ci bisa dadi filsafat. Ayam batu né di pengetan cai. Nah, yén kéné rupa, pang sing liu urang beli. Yén nah, wala ingetang. Saja dina jan, ya kung kalah. Kéwala kepena sing nyerang lawan cai. Nah, antiang kena, antiang. Lobang yano ini. Saja itu juga. Yén alih di saketi silih sinunggil, sing saja nembang kéné paulan. Nak pang sing lantasan jalan ke gedong. Nah, marukan tamu beli serantau aja kumotif. Cara supir helikopter asal macelek ini. Om Swastiastu, semeton titiang sareng sami. Saya nggak ada semangat ya, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Yesus. Yang paling ini dia karet kau, dia karet aja. Maklum yang uling Negara. Om. Kalau melihat kota, melihat kota orang, emek yang lo. Om Swastiastu. Ijabnya ulihnya. Ini semeton titiang sareng sami luar biasa. Kadang dia sing anu nang beli drama kok. Oh, ternyata liu masih pecinta drama kok. Oh, karena blok-blok kan pemain nu masih kebalik. Apa karena blok-blok? Nah, katanya, dia aja ngorenya nih. Maman, ini mapan sumput tengai. Oh, nyata, jang nu tengai. Nu masih ada nama paling mimpi tuh, waduh. Saking semangat. Nah, kita sebagai generasi muda melestarikan kebudayaan, tradisi drama gong. Yén uning besik ya drama gong sing ada bin Darma Sanggraha Budaya, tepuk tangan, Darma Sanggraha Budaya. Singkatan dari DSB, Darma Sanggraha. Lamun semeton titiang uli ngriki ngundang drama gong, rada titiang manajer owner. Tiang baru masuk mai tuni sebut pakai orang ke juru parkir. Begitu ini ketemu aja Pol PP masih pakai tiang orang. Ini kai, ini kai. Kai ini gitu. Sing ngerti tiang beli. Apa kai? Saya lah kan. Ya ada semeton uling mriki tuan rumah Denpasar Mum. Angkat tangan. Nah, sing ada, berarti lah ujung di negara, berarti. Yuk, kai. Ini Ratu sih. Ternyata wong yo peningalan sih, jadi orang mata nak terhormat peningalan. Oh, kamera bek. Ih, tumben nenggap galang cepet sang kamera. Ih. Ini gedé. Ini udah gedé. Jadi boleh kayak ngelanya mau nih, Pak, pengado aja mau gojakan nih. Badan kempes, kempes. Bang Becik. Ayo, ayo, ayo. Jaro cicing ngencang cai orang besi. Klik, gitu. Iya, singa itu, singa jalan nesa. Oh, gaéna, bukan gaéna tuh terowongan cai di uling ditu, besu. Di lengah cai. Nah, kena-kena cang, di cai ngatur cang. Nyak dicut nyak sing cang besu. Ada yang cai raja, ada yang cai apa pun ada rakyat. Tuh, parekan tuh itu tongos besu. Lengah. Nah, salah, Bujang, salah. Siapa mau itu ya? Om Swastiastu, Ida Dané sareng sami. Kalau nak suruh nak masaut, ya sing masaut, mata pang bolong sengkit. Sing dadi gitu. Man, kéké. Ngomong sing dadi orang songdat songkit. Bagus aja ngomong bungut. Ah, kan kok nyangor. Om Swastiastu, Om Swastiastu. Swastiastu, Om. Ah. Nah, jadi gini sih, Dok. Oke. Masa terus dari parekan? Mon? Ngeraja dah. Ngeraja? Si parekan cang raja. Bang Daeng yang di kalangan Ayodya ini dadi raja, tetep dadi lawak ya. Wih. Jadi cang di raja. Nah. Aku saja matur. Nah, cang matur. Nah. Mamitang rugra titiang Aratu Déwa Agung Putra. Titiang parekan Palungguh Cokor Déwa. Sampun nyantos anggan sapamedal Palungguh Cokor Déwa. Né mangkin durus, durus, durus medal. Kéné muan raja. Wih, basang cai sing cocok. Paman. Ai, dia, dia, dia. Lo muda kelas sing tangkil, Paman. Lugra, lugra, rencang. Ratu lo gedé. Nah, sekarang Paman itu tinggalin. Kéngkén goban kelas, Paman. Jat sing cocok. Ya, karo Gusti Ratu. Sing. Pas. Né mau kutuk kupiah. Pas. Ya, tuh. Jang, jang, tuh, jang. Uga, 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 tuh. Ada yang ada atu dia. Dong dadi apa boleh cai? Wah, perkara di raja bir metakon. Dadi raja cai gitu. Cerik. Sing ten lah kaca cai, jumah sing lah kaca. Lah, kaca. Dong ada raja meronges kéné. Wah, sing cocok tuh. Ada dia orang meronges. Cocok. Banat cai, banat. Ya, mula banat ya, boleh lekat ya, mula banat. Banat kenyat. Pas. Kéngkén tuh ginan cai dadi parekan. Mula kéné. Banat yang macano tuh. Kéngkén, tuh cai senang pilih gelah. Ya, dia harus parekan. Nah, setia harus parekan. Udah ngéngkén jenjang. Ya, gitu. Kalau gitu dia udah muda, cara waktu, ah. Yén cai orang muda. Sing, maksud dia tuh kan udah muda. Nah, sing kéné, sing kéto, kéngkén patut cai dadi parekan. Tangkilin lah. Oke, kalau kau tongor dewa, nak. Tangkilin lah. Ulangi. Bintang lugra titiang, Ratu Déwagung. Titiang kembung sareng kempes sampun jantos medal Palungguh Cokor I Déwa. Sané mangkin durus, durus Palungguh Cokor I Déwa medal. Durus, durus. Bangun, bangun, Ki, bangun. Bangun, anaknya aku, kita harus bangun. Oh, no, no. Oh, anak woi. Oh. Yén kéto cai mara sinah dadi parekan gelah. Oh, kéto. Kewajiban cai ngedang nangkilin gelah. Apa dadi parekan harus nangkilin Palungguh Cokor I Déwa? Harus. Mun dadi parekan tuh pura-pura dadi raja. Kéné raja blonotan. Raja né cai, Bu. Nah, sing saja raja tiang tuh. Nah, nah, seumpamaan sih gitu. Sakéwala kéné, Bu. Biru. Biru. Yes. Ya. Nah, yén Bu Kuntu, Bu tepuk cai ngeliang-liang ajak gabu sih gitu. Men cai sing nawang kena gelah kéngkén sané sejatiné. Wah, yang hijau ning kena tua. Sing nawang cai. Kan? Nah, dulu cai nawang. Iya. Sing ngerti. Nah, jangan duluan ya. Nah, jangan, jangan setengah ngéngéh. Suka, suka. Nah, saruang, deh, saruang. Nah, nah, nah. Sisi, deh. Nawang cai. Napi sing kena Palungguh Cokor I Déwa? Yén kena-kena gelah lunga. Idup gelah né cara sinetron Indosiar. Nawang cai sinetron Indosiar. Mara, mara gelah busan ketemu jak Paman Agung sing kéto. Eh? Iya, ngorahang ajak gelah. Belin gelah pada lakar nganten, Bu. Hah? Belin gelah. Rakan Palungguh Cokor I Déwa né malu nganten tuh. Aduh. Setuju. Setuju, Jang. Cai pun nawang. Gelah uling pidan buat nganten. Sakéwala sing alih-alih kurnan tekén aji, itu masih ibu. Rasa sedih kena gelah, Bu. Ya. Kéné. Mapan kéné, Déwagung Putra, nih. Ini, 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 Bu. Mapan Déwagung Putra kéné, jangan ngibur aja. Hah? Ngibur. Ah, itu dadi parekan cai ngerti. Gelah sebet, hibur, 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 gelah bedik. Bang happy. Cecek makelo tak cai ini berpikir. Ya, cara tombong kan tuh. Apa tombong? Gedé, kalau puyung tengah nih. Nah, tuh, kupasang ke cai apa gedé angin isin. Ah, sing si angin tuh. Bisa sing hibur gelah. Bisa tuh. Kayak kena gelah liang. Nah, apa itu hiburan cai ini? Gending tuh. Gending. Aduh, bisa ngigel. Gelah nomor satu masalah. Ah, aduh ngigel. Mau cai ngekén cai. Bengong. Ah. Oh, mana sih? Malu nih mana sih cai? Oh. Gitu apa gegeran cai bengong? Yén bisa. Bisa, Bli. Lamun bisa. Piringan cainé. Nggih, piringan nggih. Déwa Ratu. Telepang suba kéto laksanané nutin zaman. Ané penting, tusing mauyutan. Mari, Bung, rebut kembali. Ngaku gitu. Mana? Cai sing nawang, Ci. Ada cara nak mabuah, Ci, mau. Wah. Nah, ada Ci begini. Hah? Wih, Bung. Ini lo. Aku. Kapung, kemong. Rang, tang, tang, tang. Eh, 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 eh. Cukup, cukup. Oh, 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 oh. Cepat, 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 cepat. Oh, oh, eh, eh. Ah. Big Bung, Inero. Big Bung, itu marucan. Big Bung. Segelah muncrat bos cai orang Big Bung. Si ngerti, nah, nyambut bumi nih, ngahak, mirengan tuh. Rek, liwat yang tadi, rek ngajang gendongan mau payah tuh. Big Bung, gendongan yang ini. Nyangket di pungut cai orang Big Bung. Au. Bes. Ya. Baru kan gelah orang hidup gelah ini cara sinetron Indosiar gitu. Benar sih gitu gelah maru mama. Betul, betul. Aduh, aduh, aduh. Dengan berjudul Ayah yang Mengiloni-iloni. Ah, mengiloni-iloni. Kok bahasa apa itu? Sebut kenapa? Ayah yang Mengiloni-iloni. Kami kan lagu gede. Oh. Ku menangis membayangkan tidak boleh. Siap. Duh. Mara tunden magending, sing nyak magending. Hah? Bo gelah magending, milu paku, paku. Paku tetep jalan. Paku. Mami. Ini cocok tuh. Nah, sing kéné. Nah, siap, bocah kemarin PKB tahun jadi tuh. Sing kéné, sing kéto, sing kéto, mupes. Yén sing prasida gelah nganten jani, sinah gelah sing nyidang ngentos linggih ajin gelah. Yén jani belin gelah ané malunan nganten, ia ané lakar ngentos linggih belin gelah. Ragan Palungguh Cokor Déwa. Oh, lakar ngentos linggih ajin gelah. Raden Bagus Anggun Nata. Ia ané lakar dadi raja. Oké, itu gelah aja sing setuju. Mangaru Palungguh Cokor Déwa dadi raja. Harus. Yang mana di mobil mulut? Itu maksud gelah men dadi kéngkén. Gelah mesti ngalih ampurnan. Kedep di lambung. Kén aji kén ibu. Ngambul tuh, ngambul. Ngambul. Ngambul sing purnané ngambul. Ngambul tuh jadi gelah. Ngambul, ngambul tuh. Kalau sekondén yang ngambul. Yang mana gelah dini? Gelah lakar maling. Sakancan isin kurin gelah. Ah, ah, ah. Bang Sepalo ngambul. Sepalo ngambul. Oh, gelah gedeg nih. Sing lakar maling-maling, gelah dini. Udah, udah. Udah, udah, udah. Ya, gelah dini. Udah, udah. Aku ya mana, Bu? Ya, boyong, ya. Tinggal aja, Bu. Ya ampun, ya, sing kemana, Bu? Pan. Ah. Pan. Itu dong. Habis itu. Mas 3 kilo tengah. Pipis 1 M. Buka, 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 buka. Seken tuh, Bu. Bekal raga magedi. Ah, ya sing percaya ya, aduh. Buka, buka, buka. Seken. Iya. Men raga di jalan langsung bedak. Niki napi, Bu? Nih, cawet nih, cawet. Ah, ah. Aduh, cai itu lupa. Eh, jangan kene, deh. Ah, pakai dulu, Bu, pakai dulu. Awas pipisnya kecak, aduh, cai. Ya, jani sekondén magedi. Niki, niki, Bu. Alih kos-kosan lu cai delon nih. Dijo kan pules, sing ngelap tongos pules jani magedi ling puri. Ujang mesti kos-kosan tuh. Mandi juga cai pules. Itu di emberan lagi, aduh, apa? Sing nyak, Penggung. Nah, kos-kosan alih. Sambil berjalan sih gitu. Dia ngalih kos, dan itu. Liu lah, pipis toh. Eh, pipis liu nih. Pipis. Oh, yang kena. Jadi, berjalan, ngelodan, nanginan kawan, naganan. Aku aja sekancan tepuk hibur-hiburan. Jangan lagi tuh. Makelo gelasnya ketajen. Alih-alih tajen lo jadinya. Ah. Ya. Buru, buru. Sun, tajen. Kamu ada nak minum, minum. Pasti itu, Bung. Yang itu, yang bener itu. Ah, ya, ya, ya. Masih lebih munyi. Iringan gelah peplesiran. Cek, cek, satu, dua, coba, cek. Wih, ampura. Cara Michael Jackson asal nganggo kéné iki. Wih, ramé sajan penonton. Om Swastiastu, Om Swastiastu, semeton titiang sareng sami. Punapi niki gatra becik nggih? Astungkara niku sami rahayu nggih. Luar biasa niki. Cenik-cenik, tua-tua, bajang-bajang, odah-odah, sami makumpul riki ring kalangan Ayodya. Suksma niku titiang. Mangga rasa keneh titiang buka jani né. Malih drama gong Sanggraha Budaya, Yéh Kuning Jembrana, pentas riki ring kalangan Ayodya. Titiang sebagai generasi muda sangat bangga. Apa buin jani generasi muda tamat SMA, tamat SMK suba ngalih gaé kema ke luar negeri kuadan. Tapi titiang bangga, titiang sebagai generasi muda melestarikan budaya leluhur sané sampun kaicén. Sing krasa né. I déwék dadi parekan iriki ngiringang Ida Déwa Agung Putra Radén Semara Jaya. Ida dana tekéning para panjak. Kéto nyen para panjak sami subakti ring Ida Déwa Agung Putra. Apa buin yén buat kaluihang di puriné dini, sing ada nyamén pada. Dandanan malu né ngelah nyama ya I Manis. Adi kali jani koné ada ngenah. Kabilang ajak ayah di puri sing taén semalu. Nis. Wong ijo lapor. Nis. Ah. Mirip anu pulas cai. Nis. Suari cai. Loh. Ayang liu si teteh paling nih di galang. Lah, gedé, nak ramé dini uyut. Ini kan drama nih, saya. Lén munyi-munyi nyal, nyén adén Palungguh Cokor I Déwa. Radén Bagus. Ah. Radén Bagus, Radén Bagus. Ada Radén Bagus nyén. Radén Bagus Anggonada. Dong éngkén urusan pelé ngomong. Apa urusan yang orang? Semara Jaya, nyén ada Semara Jaya dini. Tuh kari penonton takonin ada madé Semara Jaya. Apa yang kurang sama? Tangkal, lamun kamu beler tuh jemah, Jang. Né beli né orang beler, cai. Masih beli sing besik mémék ja bapak. Éh, Nis. Beli kecewa, busa. Nu sakit, né, né dadua né sakit. Peluru beli. Cai ajak mapayas, busa. Jak tiap nak ramé nyélék-nyélékan, aduh. Beli. Harga diri, harga diri dijo kejang. Nanti garang tuh nahang kampid beli ya. Terus kéto bulun né nyak ngadekin. Sudan mayasin, bon jelék orang bo kayeh, kondén kayeh. Telepon orang bo kayeh, neked dini bon aéng. Lah, dék beli, né raga di Kodiak, Léng. Di Kodiak né, Sinduari ngajak. Adi bé ngomong aja. Kena nyajal beli. Ah, mundur, mundur. Lek, lek atin, lek atin beli. Dong cai beler ganti, cai né. Lah, bayu beli, ngalih durung. Éh, kali jani mara bangun dong kija ké cai. Mara bangun, muah. Men kija. Beli, oh, bes kini alit, kini linggah gumi beli. Jumah déwék biasa ka pasih, jujur. Jani ojog nak ramé jeg. Paling beli. Lén macet dijo-dijo, arak jeg sakit kena beli. Cai ojog macet tuh kéto. Oh. Beli bin baru uling Glogor, melinder, kurnan ngemecik, nyimpit, nyimpek. Melinder bang bindo mai. Oh. Jalan satu arah. Aja nak singkat ke Kodiak apa ada. Wih. Jalan satu arah, kelinderin gitu. Ini barang-barang nih kena udah gipek penawang, cai. Sangkal, dong malu nih nganten nah. Sing ada jenang ke truna. Nak Google Map ané salah sih gitu. Google Map. Oh, lurus yo. Oh. Meliwat maru murah anu belok. Lewat maru murah gitu ya. Belok kiri. Melinder bang bindo, bang bindo, bindo. Ané ngurain beler, ané nutin buin beler. Mana sing nawang apa di raga tuh di Jembrana. Megaé tuh asing di Kodiak. Cuma ini oyong, mari pesuara ke kapa-kapa. Oh, cai. Tuh butuh anu beli. Lu tuh sangat asing tuh. Oh, nah, ya yang lalu biarlah berlalu. Oh. Mas jani, pang sing elang kasih kira gua nangkilin nang gabung sih tuh. Jam 7 nih. Jam 7 nih, jam 7 bedeng. Lemah. Sekarang pang sing duga nang gabung sih gitu nih. Oh. Jadi jalan-jalan tangkilin sih gitu. Nah, jalan sih. Ayo, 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 jalan. Bagus banget sih, bagus. Ah, jadi beli, beli matur, beli matur. Ah, matur, beli. Pidaging nawegang titiang Ratu Agung. Titiang Lala sareng I Manis sampun prasida nyantos minakadi pamedal alangkah Palungguh Cokor. Hop, hop, hop. Ratu Agung, sampunang mangkin medal. Icén beli titiang, becik matur wau medal, ulangi beli. Ulang lagi tuh. Ulang. Duh. Ah, ah. Pidaging nawegang titiang Ratu Déwa Agung. Titiang Lala sareng I Manis sampun prasida nyantos minakadi sapamedal angan Palungguh Cokor Déwa. Sané mangkin durus-durus Palungguh Cokor Déwa medal. Ayo, aku bisa Ratu Déwa Agung. Sané mangkin maka durus Palungguh Cokor Déwa medal. Ratu Déwa Agung. Ratu Déwa Agung Putra, kadi rasa angob titiang ngatenang minakadi sapamedal alangkah Palungguh Cokor. Waluya Sang Hyang Semara tumedun ngiring-ngiring jagat. raris tungsut panganggean Palungguh Cokor, Ratu Déwa Agung. Sayakti pisan Ratu Déwa Agung Putra. Titiang sareng penonton sungkan nyingakin kaluihan Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwa Agung Putra. Paman Lalah, kelawan Paman Manis. Inggih titiang. Suksma ban gelah. Réh semengné jani, Paman suba prasida tangkil marekep ring gelah. Kéwala Paman, yén dadi gelah pangidih, da ba sanget nyén Paman ngajum anaké buka gelah. Jelék kelawaning melah, aget kelawaning lacur. Nak mula Paman ajak gelah ngelahang nyén Paman. Yén setata nyén Paman ngajum anaké buka gelah, luyung adi Paman ngayunan gelah, ditu dipun galing-galingin Paman. Yén suba wadah ban Paman, sinah gelah lakar mlubug, ngenang sengsara nyén Paman. Ratu Déwa Agung Putra, boya ja titiang ngajum ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Nanging saking subaktin titiang ngiring anggan Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwa Agung Putra. Sayakti pisan Ratu Déwa Agung Putra. Sangkaning subaktin titiang ngiring anggan Palungguh Cokor Déwa. Iriki ring jagat Tasik Kencana, Ratu Déwa Agung. Paman Lalah, Paman Manis. Inggih titiang. Mai tekarang batin gelah, Paman. Paman. Titiang, titiang. Lalah, Paman Manis. Titiang, Déwa Agung. Makada semengné jani, gelah ngambilang Paman jadua, puas ngadu lén Paman. Ratu Déwa Agung Putra. Yéning dados nunas titiang, mangda titiang karadé titiang dados uning, indik napi nika Ratu Agung? Sayakti pisan Ratu Agung Putra. Paman. Lalah, Paman Manis. Ya. Ya, ya. Pang Paman nawang, né mapan ada titah ajin gelah. Apang prasida gelah, mula tiang dapat segara matur Paman, tur apang prasida gelah, ngalih adin gelahé, Diah Ratna Déwi Paman, gelah lakar nganten Paman. Ratu Déwa Agung Putra. Durung titiang matur, titiang nunas ampura. Titiang durung kresep tekén titah ajin Palungguh Cokor Déwa. Napi nika semeton? Titah ajin Palungguh Cokor Déwa, Palungguh. Paman, Lalah, Paman Manis. Titiang, titiang, Pang Paman nawang. Duk né malu, ajin gelah malu, jumah ajin gelah. Disuban gelah madén kelik. Itu masih madén gelah. Suba madén bajang, itu keni gelah jatuh karena Paman. Apang prasida, Tasik Kencana kelawaning Segara Madu, tunggil dadi besik Paman. Nah, jani, pang sing mangan kasih gelah tangkil madén gelah. Jani jalan dengan. Nggih, nggih, saya mangkin terus, terus, terus. Ya, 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 terus, terus. Tapi titiang, titiang, Paman. Nah, sekarang melahang nyalin Paman. Yan itu besar manah gelah lemah jani. Ngentenang karsian alas ngentenang Paman. Yes, yes, tolong, yes. Bu. Aduh, monyet. Monyet kemundur kayak aja monyet. Sih. Begini asli alas ini dengan kayu gede-gede saja. Wih, ini pada alas gitu, Des. Tumben ini mungkin alas. Jadi kota habis ngadu alas, Bli. Yo bangunan-bangunan tegeh nih sih. Sajen, né papat, mesin-mesin sih gitu. Sing gundul alas. Saja, Bli. Pohon itu sumber oksigen. Sumber kehidupan. Sumber kehidupan. Bagi manusia gitu. Sayuakti pisan, Bli. Baru jani dengan kamar, cai. Pendek kamar. Kayu lamun-lamun. Ah, lamun terus ke pesisir aku. Ada di pesisir kena dampak. Ya, ulah manusia. Menawa cai. Betul, Paman. Ari tumbén Paman lalah, dua kudu kéné. Di depan ijo yang ngajak, Paman. Ampurayang titiang, Ratu Agung. Oh, titiang, Ratu Agung. Tumbén Paman duweg. Atur Paman salah. Belin titiang niki agak sing nyeklak. Mas, yang begitu, jalan iraga ajahin ya Paman lalah. Ayo, makin bisa, Ratu Agung. Ayo, saya makin. Terus, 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 makin. Nawang titiang Ratu Déwa Agung Putri, titiang panyeroan Palungguh Cokor Déwa. Sampun prasida tangkil, sané mangkin durus Ratu Déwa medal. Yéh, Bibi, gargita pesan manah gelah buka jani. Sawiréh tapangan jani, Bibi prasida nangkilin paukudan gelah. Suksma nyamber gelah, Bibi. Ratu Déwa. Dados anggon sayuwakti titiang tenang, sapamedal anggan Palungguh Cokor Déwa. Yéning minarga titiang ngluyas kadi sané putih, tumedun ring jagat, nyusep ring anggan Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwa. Ah, Bibi, coba sanget Bibi ngajum paukudan gelah. Jelo kelawaning melah, aget kelawaning lacur. Anak mula Bibi ajak gelah ngelahang. Kéwala, gelah sing wareg ban pangajum Bibi. Ané utamaan gelah, tuah baktin Bibi, marep kapining gelah. Nah, Bibi, mai ci malu Bibi, bangunang deretan Bibiné. Bibi, ada nyen gelah nauhin Bibi semeng lamun jani. Nah, ento tuah sing ngidelan Bibi. Midibang Bibi suba tatas nawang. Sabilang wai gelah ngaturang yadnya, malarapan banyakné sesa. Ngacepang jagat apang setata rahayu. Kéto masih para panca, apang anut adung, selulung sabayantaka, paras-paros sareng ayu. Ratu Dewayu, anak sampun. Untung wénten pawecanan Palungguh Cokor Déwa. Putrané sané tembak iriki Resi Darmana. Wantah anak istri sané maupama. Duh, rahayu tambah ajeng iriki ring Segara Madura, Ratu Dewayu. Nah, beneh to, Bibi. Nah, Bibi, ada masih ané utama. Ento ada atma kerti, Bibi. Daging mayang titiang, Ratu Dewayu. Puyuh titiang saking langkah lanjana. Yéning dados titiang tatas uning, napi suksman atma kerti nika, Ratu Dewayu? Bibi, atma kerti, nak ento tuah sing ngidelang. Sahanané bebacakan saking Sat Kerti. Ané mateges atma ngranang jiwa, kerti ngranang panyucian. Atma kerti mateges nyuciang sahananing jiwa. Jiwa ané nu lekad di angga sarira. Kéto masih jiwa ané suba lepas ring angga sarira. Ento patut suciang, Bibi. Ratu Dewayu, manut carita pawecanan Palungguh Cokor Déwa, iraga patut nyuciang jiwa iragané soang-soang, sané sampun ketah iriki ring jagaté. Men sana in corpore sano, di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Ten kénten, Ratu Dewayu, nggih? Nih, duweg gati, Bibi. Beneh to, Bibi. Nah, Bibi, apang ada anggon iraga piranti niatnya. Né jani jalan iringang gelah, Bibi, ka tamanané, Bibi, ngalih sekar, Bibi. Ratu Dewayu, yéning asapunika, mangkin titiang ngambil sarana, Ratu Dewayu, jantosang tiang mriki. Nah, Bibi, mamula utang, Bibi. Nutur pamit titiang, Ratu Dewayu. Nah, Bibi. Mula kéné gegaén gelah dadi anak bajang. Sabilang wai gelah ngaturang yadnya, malarapan banyakné sesa. Ngacepang jagat apang setata rahayu. Kéto masih para panca, apang anut agung, selulung sabayantaka, paras-paros sareng ayu. Niki sarana kari Roro Sekar, Ratu Dewayu. Nah, Bibi, suksma, Bibi. Nah, né jani, jalan iringang gelah, Bibi, ka tamané, Bibi. Durusang Ratu Dewayu mari, titiang wantah sairing. Nah, lautang, Bibi. Iya, Ratu Dewayu. Né Ratu, ka tamanané suba ngrawat-rawat, Bibi. Nah, tegarang to tingalin, Bibi. Toya cemara, ia pada mageloran. Sayar-sayar, kampahan ban iangé. Satmaka makpak jalan iraga ngajak dua to, Bibi. Ratu Dewayu, ipun ibu yang cemara, sayar-sayar, ngangenin pisan, tur asri katampenan. Nika mawinan, gargita Resi Dewayu manah titiang, ngiringang ragan Palungguh Cokor Déwa. Bisa kan? Nah, Bibi, né jani jalan lautang, Bibi. Apang seimbang tengah ini, Bibi. Ratu Dewayu, durusang Palungguh Cokor Déwa margi. Bibi, né iraga suba neked di tamané, Bibi. Nah, tegarang to tingalin, Bibi. titiang ngalap bunga bibi. Durus Ratu Déwa Ayu, titiang sané nuturin Ratu Déwa Ayu. Nah, antosang gelah bibi. Inggih Ratu Déwa Ayu. Kénkén bibi? Ratu Déwa Ayu, kirang titiang ngencayang bunga. Malih malih Ratu Déwa Ayu. Saja bibi. Nah, suba kéto, né jani gelah lakar ngalap bunga bibi. Inggih Ratu Déwa Ayu. Ratu Déwa Ayu. Jero anak lanang. Eh, jero anak lanang, apa sih yang kekadang sing bisa ngomong? Ini menyel dadi. Kénkén sing tiang menyel, sing dadi angka 10. Itu ayam ngoyong lu di terus nyinying. Enak di alas di. Yang takut sing misi apa di lengkongan di cunguh itu. Sing misi celengkong. Oh. Sing misi abangan cunguh, gitu ke sing nawang. Iku sing ngoyong. Kan jero misi aja abangan cunguh. Ngalih, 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 ngalih. Sing percaya, sing percaya. Ya, nah, karena ngalih. Nah. Eh, Nyan, sakrep ya, dia mani. Oke, oke, oke. Ayu. Eh, nah, jero, kata sih, kata deh. Jero apa kali tengah alas? Ini nak ado, wih. Ini ama macan, ini gini goban macan tuh. Eh, jero anak lanang jak dua. Nika kamar ratun tiang. Bener tiang ané matakon, adi jero jak dua ada dini. Kénkén to ceritane? Eh, jero, yang anak muani, yang biasa to ngalih ke alas, yang ngalih apa, Bu? Eh, lebih yang ini cara luar, cai. Bencong to besik. Jero. Tujuan nak matakon, urusan apa? Jelema pusing, gitu. Jelema. Oyong, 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 beli cek. Sini. Eh, iya. Aduh, dengak-dengak kéto. Takut kena. Kambat kang les to, bener malu. Ini apa nak? Ini lah panak. Begitu nawang. Aduh. Yén sing rerama sambat sing nawang beli. Ini lah rerama panak. Aduh, ciri-ciri jén. Éndéh pokokné. Yo, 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 beli. Jero anak lanang nawang. Lemah. Eh, purna nu balik seru. Anak drama di saya pengaruh. Ayo. Yes, yes, yes. Main, cai. Masa beli ini tadi? Main strategi nih, Bang Nawang, cai. Aduh, ayo. Oh, benar tuh, Bibi. Wah, pinter gitu. Diskus. Di tengah alas. Iya, Nawang. Ini besi. Tapi omongannya, Bibi. Di depan, ya, Rangga, main ke Denpasar, ambil genyol. Eh, semua yo. Ini dasar. Ayo. Wah. ya kéto. Kéné, Jero. Téh Yu. Adi Jero Téh Yu. Ratu Ayu, napa-napa niki Ratu Ayu? Ya, ya, ya. Dahang, dahang, rayu cai bak-bakan. Kesempatan, eh. Itu kayak keliket. Kengken. Tadi kéto ada petakon, petakon tiang kan ada menjawab, kan tiang petakon. Jero anak lanang, ngujang dini di taman keraton tiangé. Malah kaki ya? Iya, ayo, cai. Wahai bidadari. Stop. Kenapa Anda di tengah jalan? Jelas, ya? Rayu, pengawak. Ada busa. Ini nu bakat ki gedang ada busa. Ada paling cai. Nu bakat ki gedang. Awak ki ragon Ramayo, pelih penyamatan ada. Lu kita seselang begitu. Tawang nak melok-melok. Lanjut nih, kedua, lanjut nih. Sang sampéna anak bencong, jadi buktikan bahwa yang bencong. Iya, iya, aku pernah ke kampung. Oh, iya, ya. Apa nih, aku ngajak patpat di sini tuh. Sing ada nak nawang, balik makan. Petang. Ini setengah-setengah. Itu, itu, ayo, cai, itu. Itu, ayo, cai. Ayo, aku bisa, Dwagung. Kada makin turun-turun tak kene, Dwagung. Ane wau galak, iku. Nane sedikit. Engkel, komplain deh, nih. Daging ngalgah titiang jero anak lanang. Sedurungne titiang matur, aksi samah baktin titiang. Om Swastiastu. Hah? Sing dadi Om Swastiastu. Amin. Sing dadi awan canang, Paman. Ane wau raga ada sane kenten, Dwagung. Om Swastiastu, Om Santi Santi. Bisa awan, Dwagung. Nglantur mangkin titiang mataken, sapasira ragan jerone dados wenten iriki ring tetamanan titiang, tur malih saking panegaran napi jero anak lanang? Daging nawang titiang, jero anak istri mangkuhan. Sedurunge titiang matur aksi sembah baktin titiang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Manut sakadi pendikan jero sane wau. Gelah sane mawasta Raden Anggonata saking Dasi Kencana, niki parekan gelah. Tiang lalah. Tiang manis. Mangkin, lantur gelah taken marep kaping jero. Sapasira ragan jerone, wit saking panegara napi? Daging nawegang titiang jero anak lanang. Mangdane nenten tandruh kapining pasikian titiang. Titiang wantah Diah Ratna Dewi, mawit saking Puri Segara Madu. Niki parekan tiang. Diah Ratna Dewi, Rama. Bener saja, Pak. Niki, niki, sampun, Rama. Pulang cinta. Ah, pulang cinta. Pulang. Ini kan ya. Sing pragat pun ngomong, Paman. Niki, niki sampun, Rama. Ampura titiang, Rama. Niki sampun, arep pelungguh Cokor Dewa. Terus, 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 tampaknya ada dua gong. Satu, Paman. Sangkan paican ini Sang Hyang Prabu Kami. Bersih lah. Celuk kini ada gelas. Ayo, aktif pisan, Agung. Urusan, urusan, Agung. Apa, Kit? Ayo. Oh, kira apa? Ayo, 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 ayo. Oh, iraga bakal ajak kepet-pet. Jang, jang, jang. Daging nawegang titiang Rara Lanang. Mangda titiang raga sami. Tapi, rauh niki titiang. Ya, anak muda dulu. Ketujuan ini kuasaan kan. Nak mula malih anak tua. Lakar aja. Jadi lah ada di lala, di manis, sambel. Eh, yang apa? Di lala hanya di manis sampai yang menjalan jo. Tekan-tekan beliau. Biar tiang kopi. Bang tiang jaja, apa yang kita lagi? Ada semua. Orang beli kopi jangan racun. Ayo, cari baru deh. Eh, maksudnya? Awalnya beli rasa ragu aja ngomongin dia gitu. Usaha galak jadi mendekat, ada hal yang buruk. Ternyata ngomong kopi jadi aja kebetulan pasang beli situ. Wah. Nah, apa sih kami lu keberantenan? Tapi ada kopi dulu sih ada. Kopi apa kada beli yang bisa kok enak. Kopi yang bancung pun ada kopi dulu ada. Kopi Jawa ada. Kopi Jawa ada aja bancung. Jawa ada. Cai. Ada beli. Yuk keberantenan beli. Kene, kene, kene. Ini ada pesan kecil gitu. Ingat beli. Kecil. Mau kecil, jadi kecil lah. Ih. Masih. Oh, kreok-kreok nih cacing gitu. Ya, ya, mari, mari, tenang, tenang. Terus bukan pasang, pasang. Ayo, nak beli. Jadi jam pamit. Kira-kira orang jam dua. Jadi makin di jam suruh pamit. Aja keberan tenang. Mas Weda, sareng-sareng. Kadi rasa suba betul yang dapat zaman aku betul. Jadi, ini suba betul. Kalian anak ibu ini, target besar anak ibu. Daging naga kita. Ampura titiang sané lalu. Titiang puniki wantah jatma nistri, jatma tuna kaba, tuna aji, madué rangkal gelah punika Beli. Ya, hati dulu. Dulu, dulu, raos itu orang kami. Jelé paling ngelah dewa, anak beli ngelahan. Kami rasa, kami rasa paling penting di rumah ini, ini rumah ini. Beli, tiang kala sapunika, kadi rasa warung punika, bunga kan nganggon kehidupan tiang, Beli. Beli masih keton, kadi rasa waras tanpa tamu, urip tanpa sastra. Yén ngargamayang beli, satu yang keton, kamari sang mas baru. Beli, tiang kala sapunika. Sakliyané lemah, tan mari Sang Hyang Ratu. Nyan pada ring kakudan tiang ini. Mastu semara, kala Ratu. Adi sari, nunjang beli. Ya kan boleh pada jasel. Ikan beli. Ampuraya, Mati. Ampuraya. Ajak titiang liang-liang niki, Bagus. Oh, tadi ini Paman liang-liang. Sing rauh, Paman. Sing rauh, kan, Bagus? Terus saja ya, Paman. Bagus mriki, titiang sisin rauh, kan? Terus saja, Paman. Inggih, Bagus. Saya sami mangkin, mangkin nuwun Ratu Agung. Mangda Ratu Agung nénten bisa ngicén Agung Putri Sekar, mangkin titiang siaké Ratu Agung. Adi. Kénkén Beli. Oke, kalau begitu, Mas, maaf. Sorry, Beli. Aduh, banget sing ngeluh. Jadi, ya, mati nganten beli. Ya, dong, Beli. Nggak jadi. Beli tadi. Biasa aja lah, beli tresna kapining tiang. Nah, kejalan. Bunga yang sedang berkembang, gantian kalau. Berhak tiang sekar beli. Yo, kali ini dia mau jadi sekar. Ané ada di bumi prasida bambiang. Kéwala. Ke bulan jak bintang, beli dewa. Kemudian bulan jak bintang, beli tan prasida ngalihang tiang. Lacur beli. Yén budin anggén, johan beli kejongkang. Yén budin makeber, hampir di sebelah tuan. Lacur hidup dunia. Nah, yén suba kéto Ida Déwa, silakan di sini nanti. Ayo, beli, gampang. Ayo. Daging dagang titiang aji, kénten taler Ibu Agung. Titiang pianak aji, Diah Ratna Déwi. Sampun sayaga nyanggra pamedal aji. Durus medal aji agung, kénten taler Ibu Agung. Inggih, titiang aji agung. Yéh, cening Ayu Déwa. Sira ké anak lanang tetenan Déwa. Kang uda Déwa ratu ngajak anak lanang tetenan. Cening, nah tegarang matur seni. Daging nagang titiang aji, kénten taler Ibu Agung. Sadurungne titiang nunas pangampura. Kadi pranagata titiang tangkil ring ajeng-ajeng kenten Baladewa. Duaning wenten jagi saratang titiang, inggih anak lanang puniki aji kenten Baladewa. Diwau titiang ring udiana pacang ngaturang yadnya sesa kacunduk sareng anak lanang puniki aji. Anak lanang puniki kocap mawasta Raden Bagus Angganata, mawit saking Puri Tasik Kencana, kenten aji, kenten Baladewa. Tiang rauh mriki ring Puri Tasik. Tiang wantah nyaratang adi titiange punika, Diah Ratna Dewi, Siapa yang bagus? Ini kan cerita yang ekspresi ya. Jadi malas kalau nah, sama ini Raffi. Raffi siapa? Juga lulus. Anggar, Anggar. Yening sekali Apa namanya? Sapunika pengasahan Programming. Rangga, Rangga, Rangga. Kelas kita kan. Nah, sekarang sambatan tujuan cening mriki segara manusia. Amang Ibu sareng Agung Dewa makasih. Masih muda banget ya. Aku udah tua banget berarti. Tiang wantah titah olih ajin titiange. Mangda sida titiang nyaratang ajin titiange puniki. Tur mangda sida titiang dados katuan Ibu Agung. Murune ane tiang ajin malu. Rasa gargita pinepan ajine. Dia nak ada kado di dalam kesehatan. Jalan di puri binaosan ini. Ngalih kuasa ayu. Apang sida I Dewa ajak ganggu. Yen asapunika titah aji wantah titiang, titiang wantah sira. Mangkin durus titiang. Alon-alon itu, ajak Ida Bagus Angganata. juga. Kada lah bulan anu juga. Lah bulan juga maksud gelah. Yén sing ada gelah, rugi, rugi kan rugi. Apa kal tagih? Kéto kal tebak. Terus tubuh kéné gelah ajak didian, sing ada ajak pepitungan, panyeroan gelah sing ngelah, modél panjang, sing ada pepitungan gelah, dari panyeroan. Wah! Bro, bro, titiang Ratu Déwagung. Ampurayang titiang panyingak. Adén tiang sira niki Ratu Déwagung. Yén, teka ning teka jatah jahit, dong dija ngejang batur mata. Sing teka kadi jelema dini. Ratu Déwagung, ampunang Palungguh Cokor Déwa kéto. Minab Palungguh Cokor Déwa lali kapining titiang. Titiang sampun Paman Agung Teja Murba sané ngemban Palungguh Cokor Déwa sareng Ratu Déwagung tiang. Ah, Paman Teja Murba. Titiang sampun. Tiang makejang Ratu Déwagung. Adi gelah sing kena, adi yakin sabar. Semakin lama, badan pamanné semakin gedénan, semakin bagus. Hah? Paman kejang Ratu Déwagung. Pasti paman tidak mau makan bege, paman, ah. Apa ini kayak bege itu? Sing tahu apa makan bege? Penonton, uning MBG. MBG itu makanan babi guling. Ah. Kan ento Ratu Rahayu. Kéngkén to, Paman? MBG. MBG. Makanan. Makanan. Buat Gusti Patih. Ah. Cocok kéné badan Paman cuma apa? Ampunang kéto Ratu Rahayu. Paman. Yang, yang. Paman kan nawang. Silakan jadi kader. Ampunang tetangisan. Jika Palungguh Cokor Déwa matur. Palungguh Cokor Déwa ten madué tetagon ten. Bener, Paman. Bakti. Segar, Paman. Aduh, Rahayu. Ampun kasuénan niki titiang. Kan rauh tangkil niki ring Tasik Goraja. Kaya mangkin Palungguh Cokor Déwa ten madué tetagon. Sadane nyak jaga lah, Paman. Makane lo, anak-anak ane dini. Saja, Paman. Sangkaning belog ada paduan dini, Paman. Ayo, wakil, wakil. Sing kawan, Paman. Ini amun kita, oh. Kejelekan Ratun titiang, uyuk ati Widyadari. Sekarang lagi, Paman. Oh, yakti Ratu Rahayu. Tadi Widyadari, kita kenapa, Paman? Medun saking swarga. Rauh riki ring jagat Goraja. Sekarang lagi, Paman. Yakti Ratu Rahayu. Walaupun gitu, Paman. Hati aku mana, Paman. Menang, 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 menang. Aduh, Babu. Tetujon titiang rauh tangkil riki. Nénten titiang jagi tangkil marep kapining Ibun Palungguh Cokor Déwa. Icén dumun titiang ngrembayang sareng Ratu Déwagung biang. Yéning sampun prasida, irika raris titiang ngrerehang anak lanang ganteng, bagus, sugih. Oh. Masih kita apa, Paman, kalian bilang jadi kita, Paman? Ya, Ratu Déwagung, ampurayang titiang yéning pramangkin Palungguh Cokor Déwa. Makayunan titiang ten mrasidaya. Ampurayang titiang, Ratu Déwagung. Eh, Paman Teja Murka. Kanggo kadi nyawa jeneng Paman. Makejang anak takut tekén Paman. Kumis Paman jempe, jenggot Paman lambe, bok Paman tondo, matan Paman lek, waluya kadi singa jagal. Mara Semeton. Ampurayang titiang, tangan titiang kalih, cokor titiang pateh kalih niki Ratu Déwa Agung. Titiang wantah jadma biasa. Ané sampunang Palungguh Cokor Déwa tandra kapining titiang. Tiang sampun madué calon, anak lanang ganteng, bagus. Anggén Palungguh Cokor Déwa setakon. Bakti Ratu Déwa Agung. Ada sing uling-uling, Paman Murad. Lakar liu Paman tetamune gelah, Paman. Oh, nika ampun. Sané mangkin titiang mangkin lunga sareng ipun Palungguh Cokor Déwa. Jalan kita, jalan lagi lunga gelah, Paman. Terus, terus, mangkin, terus. Tinggalin, Paman. Tangkilin dengan gelah, Paman. Oke, oke, Ratu Déwa Agung. Daging mamitang lugra titiang ka Ratu Déwa. Sané mangkin magerurus Palungguh Cokor Déwa. Titiang makataping wijang Gusti Patih Teja Muka sampun prasida nyantos pamedalan Palungguh Cokor. Ibu Agung, pesan jangan kuat aja Paman Agung, Ibu. Kerjang dong, Ibu. Masih pegang kan dia? Cening Ayu I Déwa. Dong kudiang ajak Paman Agung. Pesan tiang kerjang ajak Paman Agung, Ibu. Paman, saja cara raos pianak gelah, Paman rejak pianak gelah. Lugra, lugra titiang, Ratu Déwa Agung. Yakti manut kadi pawacanan putrin Palungguh Cokor Déwa. Dados gegéson titiang mamargi. Jagi pacang nangkil ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Titiang ten nyak dados ketabrak Ida Yana Ratu Déwa Agung. Ampurayang titiang. Cening Ayu I Déwa. Da I Déwa ngraos buka kéto. Paman Teja Murka ngantusin ja nglapang rejak cening. Apang cening nawang. Paman Teja Murka ané ngapuang cening uli cening. Né jani, ibu nak suba nawang, tetujon I Déwa ngalih ibu, buin sada ngeling. I Déwa anak nyaratan anak muani, sing beneh kéto, Ning. Paman, yén suba muni yén bajang pianak gelah, sing nyén ada né nyak ngenyakin pianak gelah. Mogan titiang Ratu Déwa Agung, yén indik tetakon anggén Ida Yana sampunang Palungguh Cokor Déwa sumanangsaya. Titiang sampun wénten solusi. Ané icén umur titiang ngrembayang malih arep aku ngangkat Palungguh Cokor Déwa. Nah, yén suba kéto, cening Ayu I Déwa. Yén unduk anak muani, ragatnya beniku ning. Né jani, mamalu I Déwa wong plesiran. Nah, nyén nawang ditu, liu nyén I Déwa mantunangan. Kuda cening nagih pipis tekén ibu. Nah, mo malu di buntilan ibu jemak. Pang ibu ajak paman ané lakar ragatang ini, Ning. Lakar utang, Ning. Paman. Rasa, Paman. Paman Teja Murka. Nang tegarang mai pakén gelah, Paman. Inggih titiang, Ratu. Ratu Déwa Agung. Dados pranagata titiang marep tangkil nganggan Palungguh Cokor Déwa kayun. Duaning wénten sané jagi sarat, titiang matur kapanyanggan Palungguh Cokor Déwa, Ratu. Menapa to, Paman? Nang tegarang matur kapining gelah, Paman. Oh, duk sané riin. Palungguh Cokor Déwa ngaruntuhang dedauhan mangda prasida titiang ngupapira jagaté irika ring Tasi Kencana, Ratu. Ané ngampurayang titiang ten mrasidayang. Napi sané ngawinang titiang ten mrasidayang? Nika nénten ja tios wantah cicing ento isar jauh, Ratu. Sané ngentuk-ngentukin margin titiang. Sami tindakan titiang itu krik-krik cening ya, Ratu. Ampurayang titiang. Éngkén, Paman. Yén moto nyén suba gelah mapesen tekén Paman. Sing saja Paman ningehang munyin gelah. Apa kuang gelah ngajak Paman? Apa tagih Paman sada ngidang ban gelah ngisinin? Sakéwala besik pangidih gelah, tusing sida ban Paman ngisinin. Oh, yén ning indik katetenan titiang nunas pangampura, nanging titiang sampun wénten solusi. Yéning dados tunas atur titiang, waning Palungguh Cokor Déwa madrebé putri asiki. Yéning manah titiang, Ratu, nika anggén wala ngentosin linggih Ratna Déwi, apang prasida Ida Yanak marerepan sareng Radén Bagus Angganata, Ratu. Paman, yén sing Paman ngraos buka kéto, sing kakeneh ban gelah, Paman. Jani, jalan iringan gelah ka purian, jalan di puri Gintungan, Paman. Terus, terus, Palungguh Cokor, Palungguh. Mantap, Paman. Mara pena monco matur tekening Ratu Déwa Agung. Oh, nyaku kone munyin pena. Mara Ratih Bagus Angganata kodén cicing to ya nom lakar katiang pena. Nah, sing mungan. Saja ya agung lemah ya kalah. Kéwala pecah. Ondén sida ya kalah. Nah, antiang pena antiang itu. Déwané suba joh pendalan gelah, masih tusing nepukin anak mani bagus. Nah, paling melah, jani gelah lakar buin ngalih anak mani bagus. Pang kanti maan, pokoknya pang kanti maan, lamun sing maan, pokoknya pang kanti maan. Né boné liunan ada anak mani muani. Sik, dua, telu, papat, makejang sing ajak gelah. Sik, dua, telu, papat, limané dadi nanak. Tepuk nak ajak nak luh. Gelah orang sing medolé. Beli, Ba. Ya, aku cang orang buduh. Oké, beli busan itu cuma nak buduh ajak nak dua. Maina, oyong, maina. Mengkep-mengkep, oyongnya orang buduh. Beli, Ba. Ada cewek tuh. Cantik tuh. Dadi ati cai ngalahin gelah. Cai masih kéto. Lah, ini. Nu asik-asik minum busan cai ngalahin. Lah, apa kejar agin? Kalau dia kejar agin cai. Wah, kan bukan diajar agin lalu. Mungkin cai agak minum baru ngalahin. Dia kan kesum cang kan. Oh, yang ngebul lalu nih. Oh, sing milu. Oh, onen, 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 kok. Onen aja cai, cai aja. Sing kenal cai. Onen dia mau takon tuh. Takon, Bang, takon, Bang. Terus ada istri? Tiang sing anak lanang. Ih, manis suaranya. Jero dongkang. Jero dongkang, jero rambut. Iya, kalau jero dongkang. Beli, Ba. Sing nawang, khasiat dongkang tuh kéngkén. Kan kéngkén ta beli. Bisa besar pasang anak lo, mana? Ada sing kéngkén tuh khasiat dongkang, beli. Segan-segan jangan takon nih. Takon apa, beli? Ya, ada nih. Nama saya Aida Nini. Ini orang warung, Bang. Ya, orang, Bang. Nini, Nini, Nini. Ini saya. Wéh. Ini, Nini. Nasi kéto lagi gelah bisa orang ada yang nggak tahu Ida dulu Nini lah, nasi kéto lagi gelah bener-beneran, jangan beli apa beli. Nak lu seken ya lu. Ya, dia tidak ngundung. Udah baru misi abangan cuma apa sih? Ada cara syukur aja nih. Ayo, Bu, benar-benar, Bu. Oh, si, jatmo, jatmo itu. Ayo, ayo, ayo. Apa sih ogoh-ogoh ini ikut-ikut aja? Ogoh dia orang itu. Kalau ada yang ada, ada yang ada, ini ada nih, udah hijau. Nama saya Ayu Diah, bukan Dini. Saking Penegara Duraja. Paten bagus deh. Malah ada juga malah ada. Ayu Diah, bukan Dini. Wit saking Bogor. Pedagang Biu Rajo. Pedagang Biu Rajo. Adi kéto, busan gelah ngorahan, gelah tolong jangan Biu Rajo, nah, maksudnya pedagang Biu Rajo, kalau udah pedagang, kalau kéto dua enam, beli dah. Wah, oh, malah mas yang emosi. Nah, man. Lu malah galak sih, jangan lu. Berarti lu sekarang lu sih, betul. Wah, cerewet itu udah boleh lalu. Oh, ada di galak, ada cai galak, kapan? Cerewet, cerewet, lu mau dewa, mana lu? Get. Get. Lah, Bang, lu dalam, dulu, dulu, dulu. Iya, dulu, dalam, nih. Adi. Apang tusing tandruh nyen adi kapining déwék beli. Beli suba Radén Bagus Manik Pati. Ida parekan beli ané gedénan, adén I Kembung Panak, Padang Benyak. Ané besikan adén I Kempes, Krempeng Keskes. Beli mara bagus gedé. Wah, nah, nah, aku di sini rambut dulu. I Kembung aja I Kempus, beli. Kembung sareng Kempes. Padahal tiap kembung aja I Kempus. Nah, ya, wah, udah mau bunuh, mau bunuh. Wah, udah. Iya, di gelah orang udah nyaman cai, jangan dua ribu dong. Minum. Itu orang-orang agak butuh. Wah. Nak setengah aron-aron. Wah. Wah, tuh, kan tuh. Wah, tuh. Nah. Ya, ya, ya. Ini, Cek. Nah. Pujikan matur. Gua ngapal Praratu. Gelah ngapal Praratu, masih. Ya ampun, udah ngapal Praratu. Oke, oke, itu. Ini, Bu. Wes. Tukar malu posisi, udah aja ngajak yuk. Hah? Gelah, gelah itu. Ayo, Maci. Weh, malam satu itu nih. Banget, banget. Nah, dadi yén beli nawang, suba dadi gelah gelah. Kondén beli. Seken kondén. Seken beli. Adi, beli masih tusing gelah gegelan. Adi nyak dadi gegelan beli. Nyak beli. Alusan lo. Seken ya. Seken beli. Mimit nyak itu. Mai jani nganten ngajak beli nyak. Udah, udah, udah. Ayo, ayo, malu beli. Bagong. Sing dadi kita mangerayu aé tukang kendang, nyén kendang. Dulu adi lain. Ayo, ayo, malu beli. Yén tinggalin tiang, beliné punya beli. Cek aé terus beli ubahan. Bos, tiang orang itu. Wis keras, bisa tuh. Sedikit minum arak. Dia tawang kalau ketemu aja ayo, gelah sing minum. Saya nih ngajak-ngajakin gelah bisa. Nah, menurut ya, ya udah ngajak-ngajakin. Adi, beli sing dia mabuk arak, umponé Adi. Anak sikat gigi nu ngadén cap Pepsodent arak. Ijo ada sikat gigi cap kéto beli. Aduh, doa dia mau pada bon kah beliné mabuk arak. Pokoknya dia sing demen aja nak punya beli. Itu yang ibu. Sabar, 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 sabar. Masih ada jalan. Rayu aku musuh sing ijang. Oh. Jalan terakhir ambil tuh. Masako, apa nih? Masako. Paling musuh. Adi. Suba pang telu pang papat beli ngelemesin Adi. Nu masih Adi sing nyak tekén beli. Tiang sing nyak tekén beli. Nah, yén seken Adi sing nyak ngajak beli. Sing bungan apa jani? Adi kal kegaénan beli, apang cara munyin HP mainané. Wah, kenapa itu main HP itu? Nyangan, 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 anyangan, nyangan, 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 nyangan. Adi lakar anyang-anyangan jadi. Ah, nyangan, nyangan, nyangan. Udah, udah. Lauk dah, lauk dah, lauk dah. Sing ada nyén ini. Sah, sah. Ibu Agung, ada anak malih punya ada dalam tiang, Ibu. Kén jenis ada anak buah punya ada ngalih déwa kita. Nggih, Ibu. Paman, yén maka sujati anak tuané teluné, adi bani ngalu pianak gelah. Rut, rut, ya, coba, Bung. Dados dumun. Paman. Ada mangkin di tiang jadi macam makéné. Nah, utang, Paman. Duh, Paman, aduh, ini. Wah, proyek mesti makéné. Go! Go, go, go. Go, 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 go. Yang udah niki Gusti Patih. Aduh, Agung Putra. Mangda nénten Palungguh Cokor Déwa Tandra. Anak wani kéné Déwa Makar. Maka sujati niki sampun kawitan titiang ucaking Raja. Cocok. Énten, Ratu Déwa Agung. Kéto, Paman. Duk sané riin titiang katitah saking Ratu titiang. Mangda prasida titiang upapira jagaté ika ring kasih titiang. Samaliha mangda prasida titiang nagosang Palungguh Cokor Déwa, mangda Ratu rika ngelinggih sugasana ajin Palungguh Cokor Déwa. Dan Paman Patih kan yang ngerti kena gelahé, Bu. Paman, Tejo Murka. Paman Patih ini kalau jaga manten. Ah! Ah! Nah, gitu, Ratu. Ini tadi dulu. Mendingnya ada Paman Singaru. Dulu juga, Paman. Sampun Ratu titiang. Juga ada Paman. Ya, malu. Jaga. Iya. Rut, rut, jaga. Mangda nénten, Pak. Palungguh Cokor Déwa Tandra sareng Jero Anak Makatiga niki. Niki sampun okan Ratu Jagat Asih Kencana sané mawasta Radén Bagus Waneng Bupati. Sareng parekan makakalih I Kembung sareng I Kempes, Ratu. Ya, Paman, sing né pianak gelahé, Paman. Iya, waktu bisa, Ratu. Cening bagus I Déwa. Nah, tetap baik bagi ibu nih. Kéto, kéto. Apa tawang cai dini? Ini jiwané lagi pada sudah lagi nih. Siap, Bang. Men kéngkén, Bu? Cening Bagus Idéwa. Jang kija dogén Idéwa uling pina. Adi mara ibu nepukin Idéwa. Bu, apang Ibu uning, Bu. Tiang anak magedi uling puri, Bu. Tiang gedeg sareng ajin tiangé. Kéto masih ibu tiangé. Tiang sing ngalihang kurenan tekén aji, Bu. Belin tiang ané ngalihang kurenan, tuh tiang ada gedeg, Bu. Kéngkén, Ning. Cening tusing ngalihang kurenan tekén ajin Idéwané kéto. Apa? Yén ora nyesel bagus anak ibu. Uling dija tolih tusing ada buang. Bener saja, Bu. Hei! Ndak. Papan cai. Seduk. Seduk, cai, seduk. Wah, ayo. Yang seduk, boleh beli yang seduk. Tapi itu, tapi. Nah, sing ada cai nawang. Iya, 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 iya. Pang sing iyo-iyo néné greget tunggak néné, Bu. Ah, greget banget. Ibu sing ngemasak di perantanan, Bu. Bu, kéto masih kempes. Ya, ya. Yén tolih-tolih gelah, cai ngajak dadua kenyel. Nah, mau malu jani ke perantanan ini, iya, Bumbung. Pes. Yes. Tapi ada perantanan, Bumbung, ya. Saja nak belog, orahin perantanan sing nawang. Oh, oh. Wah, sing ngerti dia. Makan, perantanan tuh paon. Oh, paon, paon, gitu, gitu. Aduh. Yang lagi makan, yang nomor satu. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Oke, dulu, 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 dulu. Dulu, dulu. Hei, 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 hei. Wah, cantik. Adi, yén tolih-tolih beli, Adi kenyel bapak sing maplesiran, sebenarnya. Nah, né jani, mau malu Déwa mrérén di puri. Maraga. Tiang, tiang, aja. Iringan adi gelahé ke puri Anoman. Inggih, titiang wantah sayur. Cening Ayu Déwa, mau malu Déwa ke perantanan. Yén undang dengan raganya menipu. Ayo, Ibu. Kita mau pamit, Ibu. Apa utangnya? Paman, jalan dengan gelah, Paman. Terus, terus, kalau mau syukur, Paman. Iringan malu adi gelahé, Paman. Inggih, titiang langsung pamit. Bu. Kan kéngkén, Ning. Makelo ibu sing tepuk. Jegég-jegégan kan ibu. Dina-dina tiang saja ibu janda. Pang cening nawang, ibu suba telung tiban menjanda, ibu tetep kesepian. Bu. Kéngkén, Ning. Pang ibu nawang, tiang anak dot gati ngalih kurenan, Bu. Aduh, Bu, pang satak, pang 300 tiang nulak anak luh. Sing ada masuk di keneng gelah tiangé, Bu. Kan anak luh ané kéngkén dotin cening. Duh, udah tiang nepukin ibu. Kadi rasa kejatuh tresna tiang, Bu. Aku, adi kéné, pianak gelah. Mémén, koné demenin. Mimi Déwa Ratu. Bu, tiang demen jak ibu. Itu kadén kéngkén, Bu. Ada sing ketingané kodé ulik versi muani jani, Bu. Kéngkén to, Ning. Kéngkén, Bu. Sing suba. Ririan agih magending. Bu. Kéngkén, Ning. Jegég gati ibu no. Ibu taén jelék. Nyapi tiang, Bu. Yén tiang nolih-nolih ibu, mula masuk anak luh di keneh tiangé, Bu. Ibu jegég. Baktiang tiang. Jegég nggih. Ning. Nggih, Bu. Sakan cening demen tekén ibu? Iya. Apa ané ngadekang ibu ragu tekén tiang? Apa kal tagih ibu? Kal pisinin tiang, Bu. Dogén ibu nagih bintang ajak bulan, tiang sing lajan anggon menék. Seken nyen I Déwa ngidang ngisinin keneh ibu, Ning? Seken gati, Bu, anak ngorahang, Bu. Setegeh-tegeh gunung, sedalem-dalem pasih. Nu ada nak ngidang ngukur, Bu. Nanging tegeh tresnan tiang, dalem sayang tiang marep kén ibu. Sing ada nak ngidang ngukur, Bu. Kénkén, Bu? Nyak ngajak tiang? Sing, ah? Nyak. Nyak apa sing? Yén nyak orang nyak, yén sing masih orang nyak. Nyak suba ibu, Ning. Seken. Seken. Kéwala, yén I Déwa nyén takonin ngajak nanak. Yén gelah jani, nyén orahang janda. Yén I Déwa kimud. Apa né lanang tiang kimud, Bu? Kan I Déwa ngelah gegeran janda. Iya, ibu sing nawang cara jani. Janda tuh semakin mendepan, Bu. Cara Yamaha, semakin di depan. Sangkala, Bu. Penyanyi Bali, Semayo Koplo menciptakan lagu Janda Idaman. Pakai kayak telingan tuh. Nih, ini numpang ibu nawang. Yadiastun ibu janda, tiang lakar nerima. Tiang mati, yang penting goyangnya ibu kencang. Tahu, janda nak ceduk ya, ibu. Ibu tuh nak masih ngelah gendingan. Makin gendingan ibu nih. Anggoang beli ngelah tunangan tiang, status tiangé janda. Cara motoré tiang suba taén tuun mesin. Nanging sing jaket-jaket kati. Bu, kejeng rayu tiang kéto, Bu. Kadi rasa suba hampir jatuh buang tiangé, Bu. Buang apa tuh, Ning? Buang, ibu nawang hampir jatuh. Nengkel tuh, Ning. Nengkel. Nih, nih. Apané nengkel, Ning? Aduh. Ibu sing nyak bubuh jak tiang. Bubuh. Déwa tadi nagih bubuh kéto. Ah. Nah, kéné nyén malu jani, Ning. Pang maciri nyén makélan. Jani cening tuh ngelehin ibu. Ngelehin ibu. Adi, ibu masih kéto, ibu ngelehin I Déwa beli. Oh, berarti ibu né maksudné kéné, Bu. Liapin tiang celikan, apa maciri cara anak magegelan kéto. Benar, Bu. Berarti beli, ibu ngelehin tiang Beli Agung. Déwa Ratu Agung. Bu, ibu, kalau gue, ahli. Ibu wangi. Nama ibu lagi? Rasa beli bukunya lagi nih, Abi. Beli buat buku. Buat buku dari kita. Ayo kita jalan, buku beli. Buku ya? Buku ya. Puri kasih pecah. Yéning sakadi asapunika, Mas. Nanging wénten pangidih tiang kapining. Menuduh apa, Tuan? Duk ané di bibi setata nanging sané mangkin ajak bibi. Untuk petunan itu raosan, bibi nak beli masih ngelahang lagi, nak jadi memakai. Kéto masih bibi. Titiang Ratu Déwa Agung. Inggih Ratu Déwa Agung Putra, yéning sakadi asapunika kayun Palungguh Cokor Déwa. Titiang wantah sairing Ratu Déwa Agung. Titiang puniki anggonipun sampun prasida asapan kapining sané mangkin makulurus busana aji. Cening bagus, ditu masih Cening Ayu Déwa, suba tuni yén Cening napak dini di Tasik Kencana né. Wau titiang inggih. Cening, sekarang pakai ibuné. Ah, manis. Itu masih cengkil, pasti dia kena. Nah, né jani mapan pamargin lalah manis cengkil joh saja. Né jani lah, Nis. Ajak malu cengkil ka perantenan. Itu ada kopi, ada matcha latte. Kemo semua malu. Inggih Ratu Déwa Agung Gedé, yéning sakadi asapunika, sané mangkin titiang lungsur mapamit. Tangkil. Ya, Bli. Ayo, mau beli ada coklatos. Aduh, Bli. Yang begitu aja, jangan coklatos, Bli. Ah, iya, iya, jatuh. Ah, jangan, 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 jangan. Nanti mampir juga. Cening bagus. Nah, kéto masih Cening Ayu. Kadi rasa lega, bagia né rasayang aji. Sida I Déwa ngajak dadua matunggilan. Sing bungan, kal rasa rasayang aji sing makelo aji ngandung cucu deh ya. Duéan, duéan urip ajiné. Yén sing ja luwih puri di Segara Madu. Cening bagus. Atau bahasa Ayu. Sing sida rasayang aji. Liu maraos kapining Déwa ngajak danu. Mapan ada anak rawat-rawat, kadi rasa lakar tangkil di arep aji. Né jani adi ayu Déwa. I Déwa né jani nangkilné ngiringang pianak-pianak ajak, ia keliling di puri pahlawan, makasih. Lah, puri, puri, puri. Inggih, yén sakadi asapunika pangarsan beli, titiang tansah iring. Cék bagus, titiang masih lan iringan ipun puriang. Dadi mamitang lugra titiang Ratu. Ampurayang titiang dados pranugatra titiang tangkil marep kapenéang Palungguh Cokor. Duaning wénten tami ucaking jagat Raja. Nika nénten ja tios okan pratu sané wénten mriki. Sané jagi nunas ajah-ajahan kapining Palungguh Cokor Déwa Ratu. Paman Agung. Ngen putrin gelah uling Gua Raja kéto, Paman. Sayuwakti pisan, Ratu. Cening Ayu Déwa. Inggih titiang Aji Agung. Saja buka raos Paman Tejo Murka. I Déwa lakar nunas ajah kapining aji kéto. Pinaka rawagan titiang Aji Agung. Manut kadi atur I Paman Tejo Murka, yukti titiang rauh iriki, wantah nunas ajah, kautamaning kauripan ring puriang Aji Agung. Paman. Ya, Ratu. Bagia sajan gelah, Paman. Ngarsayang mantu suba pragat. Né jani pianak gelah nunas ajah kapining gelah. Lega kadi rasa adin gelah Dus Kerti suba matén sadar. Nglarang darma né jani adin gelah. Sayuwakti pisan nika, Ratu. Ah, Paman. Ya, ya. Pang sing nyén kaburu-buru. Né jani gelah lakar ngapuriang. Nyaya-gaya. Genah i cening lakar nunas ajah. Paman malu ngiringang cening pianak gelah, Paman. Inggih, Ratu Déwa Muda. Yéning sakadi kénten titah Palungguh Cokor Déwa titiang wantah. Sané mangkin durus Palungguh Cokor Déwa Muda. Paman, gelah, cening, Paman ajak, Paman. Kénkén, Paman. Mangkin sampun titiang jagi ngalanang winaya sira. Sané mangkin durus Palungguh Cokor Déwa Sri. Jani boganti kono nyidang ngentosin linggih Ratu Déwi anggén wala. Okan pratun kono. Ya, Durga Déwi. Jagi pacang ngentosin. Nah. Om Agung Mangjatus, yén boten éling ring angga sarira. Sasana. Agung Putri. Ampurayang titiang. Titiang malaksana sakadi asapunika. Nika nénten setios. Titah ring Radén Bagus Angganata, Ratu. Wénten hadiah. Sané pacang icén Palungguh Cokor Déwa sané mangkin. Kénkén, Paman? Kénkén beli gelah? Duh, Ayu. Sampunang Palungguh Cokor Déwa sumenia kapining titiang. Nika wantah titah mawit saking Radén Bagus Angganata. Mangda prasida titiang nata Palungguh Cokor Déwa mriki. Duaning wénten hadiah. Kénkén? Hadiah? Ayo, waktu pisan, Ratu. Hadiah apa, Paman? Mani bang sing ada hadiah-hadiah kéto? Duh, Ayu. Titiang ten uning, nanging jantos dumun Radén Palungguh Cokor Déwa rauh mriki. Duh, Ayu. Durung Radén Bagus Angganata rauh mriki. Duaning wénten sané jagi saratang titiang, Ratu. Nanging sampunang Palungguh Cokor Déwa duka kapining titiang. Kénkén, Paman, benehang benehang ngraos. Inggih, Ratu. Duaning wénten sané jagi saratang titiang. Kénkén to, Paman? Nanging ampunang Palungguh Cokor Déwa duka. Sing, Paman. Niki Ratu Rahayu. Maka sujati Radén Bagus Angganata sampun nitya semaya, nitya satia kapining Palungguh Cokor Déwa. Napi sané makada? Né mangkin Radén Bagus Angganata maralepan sareng titiang Ratu. Paman, dong ngudiang Paman mobah gelah buka kéné? Nugra titiang Ratu, ampurayang titiang ten guyu-guyu. Yakti ya, napi sané titiang matur kapining Palungguh Cokor Déwa. Yéning dados tunas atur titiang, kekalahin Radén Bagus Angganata ané suba nitya satia kapining Palungguh Cokor Déwa. Samaliha sampunang Ratu Rahayu sumenia malih ngrereh anak lanang bagus. Duaning sampun wénten niki ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Anak lanang ganteng, bagus, mawibawa. Ih, saja cai jelema corah. Sing ngelah pengelola dika cai. Dong ngudiang kéto cai ngraos ngajak waké? Yéning manah titiang, sampunang malih Palungguh Cokor Déwa matetakon sareng Radén Bagus Angganata. Maka sujati sané atur titiang wau. Yéning Palungguh Cokor Déwa tan percaya, terus Palungguh Cokor Déwa nyata. Dong ngudiang Paman mobah gelah buka kéné, Paman? Saja. Eh, Nyai Ratna Déwi. Suba ping telu akéh nglemesin. Suba ping pindo akéh ngraosang. Kénkén beneh pikas Radén Bagus. Nu masih Nyai sing percaya kabéh. Nah, sing bungan. Ané jani lakar kematian. Adanang suruh waké mati ketimbang somah ngajak cai. Upin ngalih mati. Nah, sakondén beneh matihang nyai. Nyai lakar kabekanang beneh. Adanang semua mati, ketimbang kasemahang ajak cai. Wih, ya, nak. Nah, jani suba lakar beneh matihang. Woi! Cai saja. Mula saja cai ané setata metu-metukin pajalan beneh. Paman. Yén sing mulat Paman, sinah lakar magadang, Paman. Sampunang sumanah cai. Déwata. Terus, Aku gitu kae. Aku dewa, dewa. Beli belakang. Ayo, uling pidan mula setata cai ané ngenteg metukin pajalan beneh. Apa sih ada buin ané ngentukin pajalan beneh? Mumpung pira jagat kasih lencana. Sing kumat. Jani suba lakar matiang cai. Nah, kuno senjata cai, cai wanén wanén semua. Nah, yén kéto saja pangidih beli kabéh. Titiang lakar beli. Ai, cai. Cai, aku, cai. Yang Ratu Déwi Déwa. Tunggu Déwa sing ada di samping beli. Mara busa Déwa samping beli. Dadi ati saja nih Déwa. Napi yang sesunan. Napi makada riangan titiang. Pun muni titiang tresnan marang kapining Diah Ratna Déwi. Apa kuang titiang?